Qhov no na yom, no yog icon uas lais link rau UE na yom. Sib xum thiaj seb qhov twg zoo dua na yom. Muab saib los ces UE nws zoo dua lawm na. Ho icon ces nws tsaus tsaus ntuj xwb na yom. Ho UE ces nws cov nplaim taws ntsa ntsa, ho icon ces nws cov nplaim taws tsaus tsaus ntuj tsis muaj duab ntsa na yom. Ces qhov ntawm no nws yog uas UE zoo dua na yom. UE mas yus xam maj pab uas cov xeem no kom nws ntsa dua no los tau na yom. Ho icon mas nws pab tab sis nws ntsa tsis cuag uas UE na. UE mas nws muab xum npaj mas tias tsaus ntuj tiag tiag na, ho icon mas nws tsaus ntuj ces ho tsis pom dab tsi li lawm na yom. Nws rau taws ntsa tab sis tsis pom dab tsi no na. Ho UE mas nws ntsa li no ces zoo ib yam li tiag tiag na yom. Los peb mus saib rau tom icon no seb nws zoo li cas na yom. Icon ces nws zoo no yom, icon na. Qhov lub icon no ces nws zoo li no xwb. Yog lub twb nyem ci ntsa es pom tus duab twb nyem ces pom li no yom. Tab sis yog tsis pom lub twb nyem ces nws tsis ntsa mus tom tej li na yom. Cov nplaim taws xwb ces nws zoo li no xwb na yom. Nws tsis muaj duab ntsa ces nws tsis qhab cuag lub UE na. Lub UE ces zoo dua lawm.